Machine ya million zingana? Million 6. Omukoro gw'okukwatsa omu butongore ebyoma bya miriyoni 6 ngu bihwere aba Besigana Kashari Dairy Farmers Cooperative Society okwongyera omutindo aha mate gwagwebembirwemu omunyishengyero wa Mbarara City North, Dokita Robert Rukaari. Ebi birugire omu gavumenti. Waaba nooyenda kutuma omuntu, ntaaha nimbagambira aba ba substitute abu mureeba. Tokuhiirwa. Omuntu ku arikutandika n'omuzaano ogwo yaagutandika nagwo yaagutandika nagwo, yaaza kuhika aha kuriha naaba yaamanyire ngu ogwo omwana naateebwa. Bushaaha yoona mukwata mukwata mumiga mukwata. Ogyeta substitute ayikanga naaza kukwata ori ogwo ateebwa. Mbwenu mwegye twitunge okwo. Ogyenda nootonyeza buri muntu. N'obuguzi burimu. Omu kishengye omu turimu ebintu abantu baingi. Harimu abaija kukwakira kushemererwa kandi harimu endiijo eraija kukwakira kushemererwa. Niinyija kugamba amazima, shana omuntu ampeereze efumu. Eki ekyoma n'ekyoma. Eki n'ekyoma kyawe. Aha mpaho nyewe kirari. Aha. Ebi byona n'ebikorwa bya nrm. Munywani wangye ari aha ajwaire yellow kandi tugume tubigambirire. Na MP ahu atari waagaruka ahu waaza hoona n'omu nkiiko zaanyu chairman Bajune waaza kukiika mwebaze nrm. Dokita Robert Rukari aha niho yayongyera kwehanangiriza abo boona abarikwenda obuhwezi omu gavumenti obu n'obwire kwongyera kwegaita. Nikirahutsya obuhwezi nk'obu kuruga omu gavumenti ya rwagati. Ekintu ky'amataka Mwami Karusigara, nyine orukiiko na councillors ebiro bibiri and you're a councillor omuka. Niinyenda ku addressinga press conference noija kurora orutaro rurabaho. Twaza aha City Council ya Mbarara, akakiiko akarikureebuuza enguuto ezirikukorwa okwetoroora orurembo rwa Mbarara erizooba babugana okuhaana obwengye n'okumanya ebyo ebyakozirwe n'ebyo ebitakakozirwe. Omu rukiiko oru niho ba Division Mayors bayoreka okukwatwaho. Kuko even the other meetings we are complaining about the BOQs and you have talked of field visits. I want to inform you and the colleagues that ever since then even some of the works that were done, some of the roads that were worked on, as a division mayor and the concerned stakeholder, I tell you we never visited those roads officially and even we never received the BOQs. Waaza omu work plan omu hati ezindi zibaire lost and our town clerk here is telling us ngu esente zikaba released. Mbwenu shi ku zabaire released zitarakozire ziriho tugire amatsiko turi nk'obukiiko ngu enjura ku erakyendeere enguuto ezi niziza kukorwa tutakakigurukaho. Nyowe niinyenda kuhurira engineer nangira ati yes the money was released, esente ziri omu seefu, enjura ku zirakyendeere muhuumure as a committee. In January we are starting on this road and this road. There's no way, there's no way you can work on a road in a cell, in a parish when people there are not informed. What are you hiding? It's actually an element of corruption. The moment you, you're supposed there should be a display here. Those are procurement procedures. Akakiiko aka nikeebemberwa omuny'ishengyero wa Mbarara, Rita Atwase Bwaika. Kukora enguudo zikasigara zitahwire ekyo nakyo twagira ngu ogu mwaka ogwatandika nituza kukyongyeramu enati okubaasa kureeba ngu esente bazita aha ruguudo zaakozesibwa kandi omurimo ogu bazikozeise zaahikirira. Kwonka naimwe abantu ba buriijo mutagumiza abakukora enguudo. Obumwe nibenda kurabyaho omuhanda gw'amaizi okugwiha omu ruguudo kugira ngu gataaterema gakarushiisha haza obumwe mutugumiza. Kwonka nitubashaba ngu mugume mukwatanise gye n'ab'okukora enguudo, obuheereza bube burungi kandi bugyende omu maisho. Orukiiko rwahwa batiisize ngu baaguma bakiika bate omu nkora ebi baakiika. Enshonga y'entindo mbwenu hati barakye kunyeta orutindo ahabw'okuba gavumenti ekaija yaazipima yaareeba ekirikwetaaga kukorwaho ahabw'okuba obuvunaanizibwa obw'entindo n'obwa gavumenti ey'ahagati kandi nayo ni gavumenti yaitu. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon.